Nah, pemirsa, habar selanjutnya datang dari pemerintah Kota Banjarmasin akhirnya resmi menerbitkan Peraturan Wali Kota Nomor 60 Tahun 2020 tentang pedoman pelaksanaan wan penegakan hukum protokol kesehatan pada masa pandemi COVID-19. Dalam Perwali Banjarmasin akan diatur sanksi denda bila warga kada memakai masker di tempat-tempat umum. Pemerintah Kota Banjarmasin akhirnya resmi menerbitkan Peraturan Wali Kota Perwali Nomor 60 Tahun 2020 tentang pedoman pelaksanaan wan penegakan hukum protokol kesehatan pada masa pandemi COVID-19. Penerbitan Perwali ini sebagai tindak lanjut terbitnya Instruksi Presiden Republik Indonesia Nomor 6 Tahun 2020 untuk menetapkan wan menyusun peraturan nang memuat sanksi terhadap pelanggaran protokol kesehatan. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV tengah hari Rabu 12 Agustus 2020 memadahkan, dalam Perwali Banjarmasin akan diatur sanksi denda bila warga kada memakai masker di tempat-tempat umum. Sedangkan denda nang dikenakan sebesar Rp100.000 nang dibayar melalui e-tilang wan langsung masuk ke dalam kas daerah. Menurut Ibnu Sina, pemerintah kota akan mensosialisasi peraturan tersebut terlebih dahulu selawas 14 hari. Selain denda, Perwali ini jua mengatur sejumlah sanksi lainnya, di antaranya sanksi sosial nang kaya membersihkan sarana fasilitas umum hingga penyitaan kartu tanda penduduk. Sosialisasi Perwali 60 tahun 2020. Jadi ini waktunya cukup, saya kira 14 hari untuk sosialisasi, sehingga dipastikan bahwa masyarakat mayoritas akan memahami, sudah tahu bahwa ada Perwali ini dan tahu juga ancamannya apa. Kemudian juga ada aspek yang sangat manusiawi yang dibuat juga di Perwali 60. Jadi bukan hanya soal denda saja. Denda itu adalah upaya terakhir. Yang pertama adalah terkait dengan peneguran, ya, kemudian juga hukuman sosial, fisik dan lain sebagainya, sampai pada denda administrasi. Dalam Perwali tersebut, sanksi kada berlaku wayah seseorang menyampaikan pidato kenegaraan atau nang bersifat resmi lainnya, termasuk pula urang nang melakukan sesi foto sesaat, makan wan minum, hingga olahraga berat.